Tugaih ureueng beuet, kan? Padub teuma seudeukah bak ureueng beuet nyan, droeneuh ureueng ikot majlis taklim. Padub neubi péng keu gurèe seumeubeuet? 100 ribèe, 200 ribèe, 50 ribèe, 70 ribèe, beuet siminggu sigoe. Siminggu sigoe tajok péng 100 ribèe. Han sép geubloe mato, han sép geupeugah rumoh. Man pané sit péng di teungku nyan tu. Wal ghanimata, beliau telah berjuang, telah berperang melawan iblis, nafsu dan syaitan bertahun-tahun. Akhirnya, cukup dengan niatnya sahaja, Allah akan memudahkan supaya beliau-beliau nyan, hamba-hamba pilihannya, ngat leubeh mudah geubri ileumèe agama keupada ureueng laén. Nyan hana payah dak tanyong lé geutanyoe, ku hana jawaban. Pané péng keu teungku nyan geubloe mato? Pané péng keu teungku nyan geupeugah rumoh? Soe po péng geucok? Pat geujak mutang? Hana kamoe mutang. Hana pernah hai kamoe nyoe meujak pinjam sagoe nyoe, meujak pinjam sagoe jih. Hana hai kamoe meujak peubloe tanoh blang abu meuh, ataupun meujak peubloe lampôh ureueng chik meuh. Hana hai kamoe meujak peubloe kidée, pusaka meuseue teukeudi na, untuk kamoe jak bloe beunda putra nyang kamoe peureulée. Pané cit Nabi nyang peugah, "Wal ghanimata." Ghanimah itu maksudnya barang rampasan, ata nyang na dalam peperangan nyang berbentuk harta. Berarti Allah nyang bri, Allah nyang jok. Cit na cara droe geuh Allah untuk geupeutrok ngeut dan cita-cita para tentara. Maka lôn malam nyoe lôn peugah haba keu ureueng droeneuh, saya berbicara di hadapan para militer. Nyang ureueng nyang udeb tok dengan kekerasan. Yang namanya tentara itu tegas. Yang namanya tentara adalah terdidik. Ureueng nyang memang termasuk di dalam para tentara, nyoe tanyoe ka geuanggap mujahidin lé Rasulullah. Artinya orang yang bersungguh-sungguh membela agama Allah. Sehingga dalam pesantren watée tangieng gaya udeb ureueng dalam pesantren siteungoh ala militer. Cuma tanyoe hana siap-siap geurak sagai. Geuék gurée beudôh-dôh. Hana peugah-peugah meunoe. Bék teungoh ka meunan, bang geuék gurée. Bék, kon balée beutôi nang kupatah. Geuék gurée beudôh tanyoe deuh memberi kehormatan. Kon tabi hormat keu ureueng, tabi ileumèe keu gobnyan. Nyang tahormat ileumèe nyang na bak gobnyan. Karena gurée-gurée nyang teungoh jak-jak, nyan gurée nyan kitab jak-jak. Gurée nyan adalah kitab. Pat tateupeue gurée kitab, kitab udeb, kitab meujak-jak, kon kitab lam rak. Watée tanyoe tatanyong kitab bak gurée, hana pernah geujak woe bilék lé geujak cok kitab. Tanyoe tateumanyong, geujaweueb peue nyang na lam ulée geuh, berarti gobnyan kitab ka lam ulée geuh. Tabeudôh geutanyoe menghormati ilmu yang ada padanya, sebagaimana yang telah diberikan arahan lé gurée geutanyoe bunoe nyang mewakili daripada